What's up YouTube, minu nimi on Kris Kala. Täna on järjekordne uus video. Kell on umbes 6 hommikul ja on aeg minna. On aeg minna tööle. Pean nüüd vastu ja üritan minuga nagu kaasa püsida, sellepärast, et kaadri vahetus oli ja siin enda. Mööda kõndi sinu kaamerast. Teleka pult on sinu käes ju. Kurat nii saa. Praegu kõnin tööle ja mul on jäänud see mingi 5 minutit kõndida. Kõnin tööle, mul on täna reede. Täna on reede, viimane tööpäev sel nädalal. Ja ma tahtsin tegelikult veel seda öelda, et enne kui ma päeva edas lähen, tööle ma kaasa võtasin, aga enne kui ma päeva edas lähen, siis kiiresti sellisest asjas ka rääkida. Mis tegelikult mind pani mõtlema, et viimased kaks nädalat on olnud see mõttes ma korra jään seisma siia viimased kaks nädalat on see mõttes väga aktiivsed, et ma olen pidanud väga palju pingutama selle nimel, et olla produktiivsem, edukam ja tegusam, sest et nii palju asju on korraga juhtumas ja toimumas, et lihtsalt raske on muidu nagu samu pidada kõige tegemistega. Ma võin teid kurssi enda tegemistega kindlasti siin lähipäevil, lähiajal, aga üldis mõistes ma näen seda, et sellel Euroopa reisil olles mingisugune sõike nagu vaimne nihe käis läbi siit peast ja ma tundsin, et mul on see tegutsemise soov tagasi tulnud ja see kuidagi tegutsemise soov on nagu see mõttes nii tugev ja nii suur, et see paneb ennast isegi imestama selle koha pealt, et kui palju on tegelikult viimeline inimene tegema, kui ta suudab ennast ise piisavalt palju motiveerida ja inspireerida ning suudab enda jaoks luua mingisuguse konkreetse nagu tegevuskava plaani. Ning ma tahtsin lihtsalt innustada siin see mõttes panna mõtlema ka selle peale, et leia enda jaoks mingisugune konkreetne süsteem, mida sa teha tahad ja tegelikult vaata ajapikku inimene teeb need erinevad asju ja need asjades saad tegelikult harjumused ja kui see on oma harjumus, siis tegelikult saad sa võtta midagi muud enda juurde, sellepärast et see eelne tegevus on harjumus ja sa teed seda automaatselt. Alguses tundub alati kõik asi hästi raske, hästi keeruline, aga point on see, et kui sa järjepidevalt teed, siis varem viljum muutuvad need harjumuseks, need lähevad lihtsamaks ja lähevad kergemaks. See oli kiire lühike sõike point sel teemal, et kuidas olla produktiivsem, mida ma olen enda juhul märganud, et viimased kaks nädalat olen hoopis teissugune ja ma tunnen, et siin on midagi toimumus. See on muutunud ja mul on hea meel selle üle, aga sellest lähemalt räägime pikemalt mõnes teises episodis. Aga ma olen nüüd tööle, kustutan teie tuled täpselt nii kauaks, kui kell saab 16.40, siis ma lõpetan ja siis ma avan uuesti tuled. Teie tuled, teie silmad. Aga see kestab umbes 2 sekundit, nii et näe varsti, tšau! Vah! Ja ongi läbi, oleme siin, kus olin hommikul. Ainult möödas on 8 tundi. One eternity later. Kõrtma need juuksed ikka veri hullud. Lähen niimoodi juules liidu kohe. Midagi teha, lähen järgmine nädal või siis üle nädal, vaatab, kui see ajaga on. Lähen Martin Maa juurde.
lõikama üks väga-väga andekas, väga andekas ja kirglik juuksur. Teeb mul veidi lühemaks, sest ma kasutan endale juba patsi. See läheb aega veids, aga nüüd läheme Balti jaama ja saan kokku Silver Mikiveriga, keda kindlasti mäletate, ta on see tubli fotograaf. Tubli andekas fotograaf, kellega olen mitu korda pidistamas käinud ja väga hea sõber. Saan kokku, pole ammu näinud, mingi paar kuud. Ja ma ei tea, mis saab. Vaatame jooksult. No jõu, et Balti jaamast sai siis Sunderland esineja ja elukohasane Jell on ka siin kõrval tüüd tagasi autosse, kus käib nii tässi oskas endale. Jukka tere öelda meile. Et aga miks siis Balti jaamast järsku Sunderland esine sai? Et mul tegelikult vedas, et Eliise linnas oli ja nii ma saan auto koju, et peagi rongiga tiksuma, aga ei tulnud seda piirolli ja ei tulnud seda piirolli söömisest ega sõprusest ega Balti jaamast endast, et selles mõttes kohtan, et päike ei paista peale, ei paista vist või siis hakkab paistama, toon siia poole teid et see mõttes on eru huvitav, et mul on nüüd kaks päeva järjest olnud väiksed ampsud või apsakad sellised, eile siis oli üks seoses sellega, et kuna ma üritan hetkevõtta käivitada siin päris pikalt juba nüüd olen valmis tegutsema, siis eile selgus, et teine ettevõtte, kellega ma pidin kohustus tegema hakkama, ei soovi enam kohustus teha ehk siis oli väike setback, eks ole, tagasilöök ja täna siis saavadi selle Silveriga kohtumisega oli väike setback tagasilöök, ehk siis Silver lihtsalt otsustas mitte kohtuda täna ja mis iganes see põhjus ei ole ka, et ma ei hakka üldse rääkima sellest, see ei ole üldse oluline tegelikult, et meil kõigil oma põhjused oma nagu valikudeks ole, miks me midagi tegime ja kuidas käitume, selge see, et vanasti ma oleks kindlasti närvi läinud selle peale ja oleks siin ilmselt võibolla ka ma ei tea, viha pidanud või pettumus selle enne rohkem kui praegu, et ma ei ole absoluutselt pettunud ja ma ei ole absoluutselt vihane, ma ütlesin sama asja. Ma ei ole ka tegelikult see ettevõtte, aga ei see enne ka vihane, ma ütlesin selle omanikule ka, et elus tulebki teha valikud vastavad selle, mis tegelikult on sinu enda ja kus selle hetke ma vendib, et õige ja tegelikult isegi kõik tegelikult elab siis endale. Et teiste väärtuspakkumine, teiste inimeste aitamine on tore ja on tegelikult vajad kasi, aga eelkõige on see, et me ju lähtume alati enda eluvalikutest, siis enda eelistustest ja sellest, mis tegelikult meile nii-öelda hea on. Ja ma saan tegelikult täiesti aru inimesest, et see on okei. Aga nüüd ongi, et vanemaks nagu saades ja võibolla nagu mingisugune klikk on ära käinud selle Lõuna-Euroopa reisi käibuseks olaine ajal. Ja ma näen, et on toimunud suks isene muutus ja ma ei ärritu enam üldse sest asjad peale üldse kõige see ärritatavuus on see mõttes jubedalt maha keeratud see volüüm ja mitte ma see mõttes närvega inimene oleks olnud aga lihtsalt kuidagi palju rahulikum olla ja ma võtan kõik asju palju lebavalt ja palju nagu lihtsamalt ja mu point on tegelikult see, et kuigi see situatsioon täna ei nõme siis tegelikult saan nagu see mõttes aru, et ma ise tegelikult tegin täna ka natuke halvasti ühe asja. Ma tegelikult ju vedasin oma ühtse pralt, kelle tegelikult täna on sünnipäev. Siit palju õnne Erki. Palju õnne Erki sulle veel kord. Tegelikult Erki täna sünnipäev, aga ma otsustasin sinna mitte minna. Auto niimoodi uugab, et ma siin videoga saan rääkida normaalselt, aga otsustasin mitte minna sinna sünnipäevale ja selle eesmärgiga siis, et see on nii kõva on. Et tegin täna ise ka see mõttes pea sisse ja lasin sõbra, vedasin sõbra alt nii-öelda tegelikult täna sünnipäev pidudena. Aga mina kui üleolev ennast täis inimeseks ole, üritasin siis täile keerutada ja lõpuks olin täiesti aus inimesega, ma ei hakkata valeta mitte otse välja, et ma ei tunne ennast peo meelolus ja ütleme siis peo pidude ma ei tunne ennast väga enesekindlalt või väga mugavalt ja ma tean, et ma ei oleks seda sündmust nautinud, et ma oleks tahanud Erkit kindlasti näha ja võibolla teist mõnda inimest veel, keda pole ammu näinud, aga üleüldises pildis ma oleks tunnud ennast väga ebameeldivalt seal ja seda ma olen õppinud elus väga palju enda kohta, et õppinud just ennast nagu tundma ja kuulama rohkem seda sisetunnet, sest see peab paika ja ma näen, et see on minu üks tugevatus külgedest, aga tegin ka patuse mõtteseks olaine, et võibolla tõesti Erki ei solvu, aga sisimas tegelikult ma tean, et inimene tegelikult mingi peal ikkagi mingi tasandit saab haiget. Ja sama oli tegelikult minuga täna ja eile, ma tegelikult kõik kui tugeva koorega ma ei oleks ka, mida ma tegelikult ma olen päris tugeva koorega inimene.
ja ma olen ennast elus kasvatanud selliseks, sest et ma olen saanud piisavalt patti ümbruskonnast olevatest ja ümberaltes inimestest. Edasi on alt, eks ole, ja tegelikult valmistas mingil meil pettumust ja samamoodi mulle endale, et ma sain tegelikult mingil meil haiget väga, väga minimalistikult, aga sain see, et ma üldse ei karda nagu tunnistada seda. Aga ma ei ole solvunud, ma ei ole pettunud ja suurest piirist nagu pettunud ja ma ei ole nagu, ma ei kanna vimma ja ma saan sest üle ja kõik korras ja elu läheb edasi. Ja ma tegelikult saan sest aru, miks Silve täna niimoodi käitus võibolla ja miks käitus eile see ettevõtte omanik niimoodi. Sest ma ise tegin täpselt sama vea täna, et tegelikult lähtusin ju sellest, mis on minu jaoks parem valik. Ja ma olen alati rõhutanud seda, et elu on täis valikuid ja kõige valik tuleb teha selle järgi, mis siin sees kõlab kõige rohkem kui siis siin peas üks ole. Ja ma saan tegelikult tiimest aru, kui on sellise valiku tegid ja siin ei ole midagi kellegi hukka ja ette mõista, et häbi ette heita. Ja kui su edaspidi järgmine kord on ka kellegi probleemid või sa näed, et inimene teeb sul haige, et sulle, et ta valis mingi või tegi mingi valiku, eks ole, siis tuleb aru seda sellest, et peame hakkama oskama teist inimeste perspektiivi vaadata, sellepärast, et me ei tea mitte kunagi, mis tegelikult teist inimeste peas toimub. Ainuke viis see teamise saamiseks on see väljuurdeine. Ja nii on kutsu Silverile ka täna, et igasuguse suhte, olgu siis armastussuhe, eks ole, tüdruku ja poisi vahel või mehe naise vahel, või see on venna öösuhe või perekonnasuhe või see on sõprussuhe, siin ei ole vahet. Suhtes on ülimalt oluline see, et selleks, et saaks üks hea suhe toimida, selleks on vaja, et oleks olemas ausus ja otsekohesus. Ja teineteks me rääkime on see, mis tegelikult hoiab nagu suhted hästi ja hoiab nagu suhted heana ja toredane ja mõnusana. Et see on võibolla täna see nagu loo moraal ja selle mõttes nagu suurem point. Ja alati püüdke nagu teise inimese perspektiivi teha, nagu miks see valiku tegi. Et ärge alati mõeldi see enda perse peale, sest et me nii paraku on lihtsalt, et me ei ole alati need, kes kõige parema valikud langetavad. Ja tegelikult tuleb aru seda sellest ka, et inimene lähtub alati see endast eelkõige. Ja alati kui mingi põhjus või mingi valiku teeb, eks ole, siis seal tähendab, mingi valiku teeb tähendab, siis seal on mingi põhjus taga. Aga loodan, et sul oli tore, see mõttes, et natuke sai siin väikesukest seda deepi conversationit ja juttu ikkagi räägituse lõpus. Siit on siin koju ja ei tea, homme on äkki sõike päev, kui on ilus ilmad, siis ma teen homme uue video. Näitan äkki, mis toimub ja räägi juttu veids. Seni aga aitäh, et kuulasid ja aitäh, et vaatasid ja aitäh, et olid minuga siin. Ja mingi mõtted tekivad, siis jäta julge kommentaariumis või kommentaaridest need, et ma vastan hea meelega ja kui kommenteerid ei taha, siis viska instasse mulle mingi suuri sõnum ja kui siin ei taha, siis ära tee midagi. Aga jah, just ikka, ole siin ise, jää siin endaks, aga ikka. Ja kohtumisega järgmises CK Vlogcast episodes. Tšau!